Fe obeithio'r codi'r bythynod coed ar y llethyr coediog yma o 4 acre ar 10 sy'n rhedeg yn rhimyn rhwng y ffordd ar un llaw a'r nant yn y gwylod ar y llaw arall. Mae'n lle cyntawel braf o'r neilltu, ac oedd atblygu'n iawn fewnau ganolfan wyliau fendigedig. Cynllun Stephen Kirkwood yw codi'r bythynod yma gacw mhlith y coed mewn llenyrch, heb ddifetha na chwalu dim mwy na fydd rhaid. Ac os sylwi ar y maes carafana dros y ffordd sydd wedi ei ddatblygu'n ofalus, felly'r credu'n hawdd mae felly y bydd yr ochr yma hefyd, ac os yr hoer yr hawl cynllunio, y bydd mae wersyll cuddiedig. Ond y mae yna wrthwynebiad ffyrnigi'r cynllun ymhlith rhai o'r trigolion lleol. Byddywed rhai fod y ffordd sy'n arwain o San Clêr drwy lan gynnin i'r safle yn llawer rhy gul yn barod i drafnidiaeth sy'n dod i'r gwersyll carafana. Heb sôn am y cynnydd a fydd yn sgil y datblygiad os y daw. Mae Don Phillips ar gyngor cymuned Llan-gynnin. I ni ddim yn rhagweld unrhyw les yn dod i'r gymdeithas. Os rhywbeth fydd na ddirywiad mewn cymdeithas, a mae'r ffermwr, y problemau cynhia ac yn y blaen, a ni moyn bod yn siŵr os oes na ddatblygiad yn Cymru lle, bod e'n cael ei reoli yn ofalus iawn gyda'r cyngor yn Gyfyrddin. Ond mae fan hyn o le tawal yng nghanol coed, allan o'r ffordd, ac mae yna le carafana dros y ffordd a dim cwynion wedi bod am hwnnw o'r blaen? Mae yna gwyno wedi bod, mae'na broblemau trafnidiaeth wedi bod yn ystod y cynhia o'r blaen. Fel ych chi'n gweud, mae'n ardal bleserus iawn. Fel proefolion Llan-gynnin, i ni moyn cadw Llan-gynnin fel mae e. Mae yna gais wedi bod o'r blaen, 2 darn yn ôl i ddatblygu yn Llan-gynnin. I ni wedi wrthwynebu fe per ni, a i ni'n gwrthwynebu fe yn y ffordd mwyaf cryf posib dro hyn eto. Gan fod yna brinder dŵr yn yr ardal ac nad oes yna garffosiaeth gyhoeddus chwaith, fe fydd yn rhaid datblygu'r ochr honno, ac mae Mr Kirkwood yn barod i wneud hynny hefyd, medda fo. Ond mae'r gwrthwynebwyr yn gweld fod yna broblemau mawr, ac yn awgrymu byddai'r costau yn ormod i 1. Dyma John Gibbons, ffermwr lleol, a chynghorydd ar gyngor dosbarth Caerfyrddin. Os daw dŵr i'r safle yma, fydd yna broblem carffosiaeth yma. Arwydd maen nhw wedi dweud bod yna treatment works sy'n cael ei codi lan yma. Ond gan fydd sefyllfa yma ar gau yn ystod 2 neu 3 mis yn y gaeaf, mae'n digon posibl na bydd y sewerage treatment works yma ddim yn gweithio. Arwydd bod wedi bod yn segur am gyfnod amser. Ac os bydd mae'n credu bod yna gais am yn dod i tanciau mewn, mae'n sôn wedi bod yn dod i tanciau mewn i gymeru'r carffosiaeth, ond dros gan cyngor dosbarth ddim o'r cyfleusterau i glanhau'r hynny allan. Ac lle hefyd i ddodi'r carffosiaeth ar ôl mynd ag o yma. Mae gorffennol digon amheus i lawer o gynlluniau datblygu, ac mae'r gwrthwynebwyr yn bryderus ar cynllun yma yr un ffordd a llawer o'r heini. Fyswn ni'n gwrthwynebu unrhyw datblygiad pellach ar y safle hon, ond yn bersonol, wy'n becso yn fawr iawn am dyfyd planning policy. Maen nhw wedi difetha gan y môr yn barod, a nawr maen nhw'n dechrau ar gefn gwlad. Mae yna ffordd osgoi newydd rwan yn heibio San Clêr, yna lawer o bobl yn poeni fod economi'r ardal yn dioddau oherwydd hynny. Da chi'n credu bydd ymwelwyr yn fod i gryfhau'r economi? Wel, nad oes cais am siop ar y safle ynghlwm yn y cais hyd yn hyn. I ni gyd yn credu bod siop yn rhan anochel o ddatblygiad fel hyn. A bydde fe'n dod, mewn blwyddyn neu 2, bydden nhw'n gofyn am gael siop ar y safle yma. Ond yn San Clêr mae yna rai sydd wedi arwyddo deiseb o blaid y cynllun. Pobl fusnes gan mwyaf dyn nhw sy'n credu daw datblygiad fel hyn a mwy o fusnes i'r dre, sydd yn ôl rhai wedi diodda'n arw'n ddiweddar ar ôl agor y ffordd osgoi. Ond i grynhoi o blaid y cefnogwyr, dyma ffermwr lleol arall, Eric Davies. Wel, dwi'n beth maen nhw wedi gwneud yma, mae'n besur i weld lle bach, a fi'n wrthwynebu'r erbyn nhw. Ond maen nhw rwan wedi datblygu'r ochr arall i'r ffordd, ni'n gobeithio gwneud beth bynnag. Da chi ddim yn bryderus o beth hyn dod â llawer iawn o bobl yma, bydd yna broblemau? Na, dwi ddim yn gwbl. Gwrwch bod yn dod i 10 neu 100. Dwi ddim yn bobl i gyd yn mynd a dod ar un pryd. Sa'n gweud mwyn i'n llwyr o waniaeth i'r eolydd yma. Felly fel ffarmwr yn byw am y terfyn, da chi'n mynd bryderus o gwbl? Dim o gwbl, na dwi.